Azul fell-awen, azul imferrǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nemmeslayet ɣef yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. I tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen. Donc ad nuɣal toujours ar yisallen n terbaɛt n la JSK. Akken nwala taṣebḥit n wass-agi, aṭas ijernanen i d-yuran ɣef terbaɛt-agi-nneɣ. Ma neṭṭef-d kan ajernan n Lkura News, donc i d-yuran ahat neɣ i d-yewten s leqsiḥ di terbaɛt n la JSK. Nmeslay-d fell-as aṭas n tikkal ɣef ujernan-agi, xaṭer wagi, imdanen i yellan deffir-s, ur bɣin ara l'intérêt de la JSK, d imdanen i yellan c'est des opportunistes i iḥemmlen les intérêts-nsen personnels. Donc nwala am yal tikkelt, ttakin amyurar Ɛemric di terbaɛt n la JSK, taṣebḥit n wass-agi, donc i k-nnan akken Ɛemric الحلقة الأضعف في فريق شبيبة القبائل. Donc dagi ad tfiqem belli imdanen-agi ur ḥemmlen ara la JSK, ur ḥemmlen ara l'intérêt de la JSK. Ayen i d-celɛen, c'est bien que c'est les intérêts personnels-nsen, i wakken ad imposin imyuraren daxel n terbaɛt n la JSK, ad imposin wid bɣan, ad kksen wid bɣan di rrif. Donc heureusement que ass-agi ur sɛin ara awal am sin iseggasen iɛeddan n Yazid Yaric. Donc ass-agi mi ara yi-d-tiniḍ Ɛemric, c'est le joueur le plus faible di terbaɛt n la JSK, d lmuḥal, d lekdeb, d tikerkas, xaṭer neẓra Ɛemric, ala beɛda di snat temlilin-agi tineggura. Donc d amyurar i ixeddmen akk tazmert-ines, i d-yettaken akk tazmert-ines sur le terrain i terbaɛt n la JSK. Ala beɛda timlilit zdat terbaɛt le Paradou, c'est parmi les meilleurs joueurs n la JSK di temlilit-agi. Nezmer ad d-nini parmi les trois meilleurs joueurs i ixedmen igemmuḍen yelhan di temliliyin-agi. Mais je pense que ajernan-agi Lkura News, le Compétition d wigi nniḍen, ur bɣin ara amyurar-agi Ɛemric di la JSK. Xaṭer, tout simplement, llan yimyuraren nniḍen, sɛan les intérêts yid-sen, bɣan ad ṭṭfen amḍiq-agi n Ɛemric di terbaɛt la JSK. Donc ass-agi, iban-d ɛinani sɣur ujernan-agi Lkura News. Xaṭer ass-agi, ma tettabaɛeḍ timliliyin, ma tettferriǧeḍ les matchs n terbaɛt n la JSK, ad twaliḍ akken Ɛemric, ça fait parmi les meilleurs joueurs i tesɛa terbaɛt n la JSK. Non seulement kan ixeddem llɛeb, mais yettak-d tazmert-ines sur le terrain, ayen yesɛa di les compétences-ines yettmuddu-tent-id di temliliyin. Donc ass-agi ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akken Ɛemric ur ilaq ara ad yelɛeb di la JSK, Ɛemric c'est le plus faible joueur, d wayen akk i d-qqaren. Axaṭer Ɛemric c'est pas la première fois ara t-yekritiki ujernan-agi Lkura News. U nniɣ-t-id ay atmaten, ajernan-agi Lkura News, sɛan imyuraren ukud sɛan les contacts di la JSK, d nutni i bɣan ad uraren deg umḍiq n Ɛemric. Donc le seul et unique but i sɛan, c'est que ad kritikin amyurar-agi wakken ad yeqqim di rrif, i wakken ad d-alin wigad-nni yellan en contact yid-sen, wigad-nni i sen-yettmuddun tadrimt, xaṭer les personnes i yellan deffir l'article-agi sɛan l'intérêt akked les autres joueurs. Llan wigad yettxelliṣen tadrimt. Donc nmeslay-d acḥal n tikkal ɣef Suyad, nmeslay-d ɣef Buxencuc. Donc sin yimyuraren-agi i ixeddmen lfalṭat timeqqranin di la JSK, malgré que la phase n aller leɛben s lekmal, deg mi tebda telɣuɣa alma d le dernier match, leɛben timliliyin-nsen s lekmal di la JSK, ulac d acu d-fkan, ulac d acu i xedmen i terbaɛt-agi-nneɣ, lfalṭat timeqqranin. Nwala Suyad, lukan mačči d Ɛemric, netta d Ben Zayed i t-id-yettkubrin deg umḍiq-ines di la défense terbaɛt la JSK, c'est une catastrophe. Tili ulac timlilit deg wayeg ur nettawi ara tlata neɣ rebɛa yiswiyen. Mais malheureusement, ajernan-agi Lkura News, leɛmer i d-imeslay ɣef Suyad. Leɛmer i d-imeslay ɣef Buxencuc. Leɛmer i d-nnan akken imyuraren-agi ilaq ad qqimen di le banc de touche, ur sɛin ara amkan-nsen di la JSK neɣ le niveau-nsen yeṣṣub i wakken ad leɛben c'est des titulaires. Xaṭer les joueurs-agi Buxencuc d Suyad sɛan l'intérêt akked yimdanen-agi, donc ttxelliṣen-ten, ttmuddun-asen tadrimt i wakken ur ten-id-ttekritikin ara di la JSK. Ɛemric, imi ur sen-yettxelliṣ ara tadrimt, imi llan yimyuraren i ilaq ad leɛben deg umḍiq-ines, axaṭer d nutni i yettxelliṣen tadrimt, donc d acu-agi i ten-yettaǧǧan ass-agi ttekritikin-d Ɛemric, kritikin-d Ayt Ǧudi uqbel ad d-iruḥ ɣer la JSK. Iḍelli nwala belli nnan-d Ayt Ǧudi yexdem un bon travail di la JSK, donc imdanen-agi ur ssinen ara le football, le seul et unique but-nsen, c'est que ad uɣalen ɣer les intérêts-nsen, xaṭer imdanen-agi pour moi nekkini c'est des opportunistes, ur ttnadin ara l'intérêt de la JSK. Nutni ɣur-sen ma teɣli la JSK, neɣ ma yella texdem la JSK une défaite, d lferḥ-nsen, i wakken ad d-ɣlin s les critiques, i wakken ad d-ɣlin, ad critiquin l'équipe, ad critiquin les joueurs, l'entraîneur, le président de club. Donc, d wannect-agi kan i d le but-nsen. Xaṭer ass-agi, win ara k-yinin ajewwar-agi ur yelha ara, c'est le plus faible joueur di la JSK, netta ma tuɣal snat temliliyin-agi neɣ tlata temliliyin-agi tineggura, parmi les top joueurs i ixedmen un bon match di la JSK. Di temlilit zdat terbaɛt le Paradou, yella le Matouti, c'est l'homme de match, deffir-s d Ɛemric i yellan. Ixdem un très bon match di la JSK. Soit di le jeu offensif, soit di le jeu défensif. Donc, yettuɣal-d, yettsali, anda tebɣiḍ ad t-tafeḍ, c'est un joueur, yettrécupéri-d le ballon, ilaɛab akked yimeddukal-ines, donc, iẓeddem, yettawi-d, yettekkes-d aballon. Ass-agi ad d-iruḥ nekkini Lkura News, ad d-iruḥ la compétition, ad d-iruḥ yiwen, parce que ajewwar-agi ur yeffiɣ ara fell-asen, ad d-ruḥen ad t-id-critiquin le plus normalement du monde. D annect-agi ara yeǧǧen ahat, mi d-neqqar am yal tikkelt, les supporters ilaq ad fiqen. Xaṭer les journaux, les journalistes, les médias, les pages, le Facebook, amur ameqqran deg-sen, ur bɣin ara ayen yelhan i la JSK, ur ttnadin ara ayen yelhan i le club-agi nneɣ. Donc, ma yella sɛan un intérêt, ttawin l'intérêt daxel ad susmen, c'est comme les deux années n Yazid Yarican, donc ttawin tadrimt sɣur Yarican, Racid Azwaw, Ǧaɛfer Ayt Mulud, ussan-nni, kulci igerrez di la JSK, leɛmer i d-critiquin akinin la direction-agi ilaq ad truḥ, neɣ les résultats la JSK ur lhin ara. Ad nexṣer s tlata yiswiyen ɣer ulac, neɣ rebɛa yiswiyen ɣer ulac, di Tizi Uzzu, akinin normal, le match i d-itteddun ad nrécupéri. Ass-agi, la JSK, mi d-tuɣal txeddem les bons résultats, imdanen-agi ur bɣin ara, parce que la direction n Ɛacur Cellul ur sen-tettmudd ara tadrimt, ur tettxelliṣ ara les journalistes et les journaux. Donc, d annect-agi i ten-iḍurren. Yiwen n lweqt, sɛeddan imyuraren, ttxelliṣen-asen tadrimt, tura gar imyuraren illa wigad iruḥen ibeddlen le club, llan illa umyurar nniḍen i yeqqimen di le banc de touche. Ass-agi, ilaq ad d-afen wigad nniḍen, la source nniḍen daɣen, ilaq ad kksen Ɛemric, xaṭer ur ten-yettxelliṣ ara, i wakken ad d-yali win i ten-yettxelliṣen deg umkan-ines. Donc, d wagi i d le business n les journaux-agi, la plupart des journaux-agi sportifs di tmurt-nneɣ, d wagi i d axeddim-nsen. Leɛmer i llan neutre i wakken ad d-mmeslayen tidet, ad d-mmeslayen ayen ilaqen, donc, ad d-wten mi ilaq ad d-wten, ad d-cekkren mi ilaq ad d-cekkren, non. Malheureusement, ur nettwali ara annect-agi. Nettwali, c'est les intérêts personnels-nsen i d-ttaddren même dans les articles. Xaṭer ass-agi, win ara k-yinin Ɛemric ur yexdim ara un bon match zdat le Paradou, soit ur iferreǧ ara timlilit, soit yesɛa un problème akked umyurar-agi. Dagi kan ara tfehmeḍ. Akken, soit d les pages, soit d les médias-agi i yessutunin di sin iseggasen n la massacre n Yazid Yarican, bdu-tt-id seg Raceklu, alamma qrib neɣli la deuxième division, susmen akk, yeɛǧeb-iten akk lḥal, qqaren-ak akk Dda Yazid, vive Yarican, telha la direction-agi, lhan yimdanen-agi. Ass-agi, c'est les mêmes personnes i yebɣan ad d-fken des leçons de morale ɣef la JSK, amek i ilaq ad telḥu la JSK. Akken yebɣu tili ass-agi, terbaɛt n la JSK texdem lfalṭat, yella lexṣaṣ, lameɛna ur tebbiḍ ara am sin iseggasen n Yazid Yarican, u annect-agi ulac win izemren ad t-yeddari s uɣerbal. Donc, d annect-agi d-neqqar am yal tikkelt i yimferǧen, ilaq ad fiqen ɣef les médias-agi, ɣef les journaux-agi, d wayen akkagi sserwaten di le football national à travers les clubs akked l'équipe nationale. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlikim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt.